Chers amis, bonjour. C'est avec beaucoup de tristesse et de colère que je vous présente les images de la catastrophe écologique que nous sommes en train de vivre aujourd'hui à l'île Maurice, avec le déversement du pétrole dans le lagon sur la côte est de l'île. Friends, it's with much sadness and anger that I'm presenting you with the images from the oil spillage caused by the shipwreck of the Wakashio on the eastern coast of Mauritius. The ship has been here for more than 12 days, and the anger is because we did nothing. Nothing was done to pump the fuel out, and today we're faced with an ecological catastrophe that my country will take years to recover from. Donc, la colère est à cause du fait que ce bateau est là depuis plus de 12 jours et rien n'a été fait pour pomper le pétrole de ce bateau-là pendant tout ce temps et jusqu'à la veille du désastre. Les autorités nous disaient qu'il n'y avait pas de risque. Même quand le bateau commençait à prendre l'eau et qu'il s'affaissait, qu'on voyait qu'il était incliné, on nous disait que les images avaient été manipulées. Donc la population est en colère, nous sommes en colère, et aujourd'hui nous devons payer les pots cassés d'une certaine incompétence. So, up until the very day where the fuel leaked out of a major gap hole in the hull of the ship, we were being told here that there was no risk of any oil spillage. And even when the ship started to sink at the rear, having taken in water, we were still being told that the images that we're seeing, well, they're doctored. So, and then the very next day after those statements, the ship spewed its venom all over the place, and now we're going to have to live with that. And now the SMF, brave men who are going to put their lives on the line, because it's a risky business to deal with oil like this and clean up. And you'll see at the end of the video how many men are involved in the cleanup operations. And these men are going to be faced with a daunting task in the coming months. I'm hoping it's just months and not years. And not to mention that it's just a portion of the ship's fuel that's leaked out. There's 3,800 tons of fuel in there. And if everything leaks, we're doomed as a touristic destination. It's unthinkable. Donc ce que je disais, c'est que le bateau contient 3800 tonnes de fuel et que ce n'est qu'une infime partie de ce fuel-là qui s'est répandu dans les eaux. Et s'il arrive que le reste s'éparpille aussi, sorte du bateau, on est mal barré, hein, comme une destination touristique, c'est mal parti. Alors, donc voilà pourquoi la colère, devant l'inaction des autorités. Là, je tiens à repasser pour mes compatriotes mauriciens une vidéo que j'ai faite le 27 juillet, il y a 11 jours de cela, où je disais ce qu'il fallait faire, ce qu'il faudrait faire, qu'il ne fallait pas attendre que le propriétaire du bateau prenne contact avec son assurance, qu'il fallait, nous, l'île Maurice, qu'il fallait qu'on prenne les choses en main, qu'il fallait qu'on pompe le fuel, qu'on affrète un deuxième bateau et que ça se fasse au plus vite possible et non pas attendre que l'armateur ou l'assurance de l'armateur rentre en jeu. Donc, so what I'm going to do is I'm going to run a video that I did live on the 27th of July, where I clearly stated that we needed to act. The government should not wait for the owner of the ship or the insurance company of the owner of the ship to come into play. That we needed to come forward and take steps immediately to save our country, save our coast, save our tourism. And we see that 12 days have passed, and they're only now looking at partnership with other countries to help in this situation, and that's why the people are angry. So let's try this video now, but it's going to be in Creole, my local language.
nous pouvons trouver que de l'eau fin rentre dans la cale des moteurs, d'après un article qui peut paraître sur les journaux. Alors, je pense que le gouvernement besoin agir vite pour éviter une catastrophe écologique à l'île Maurice. Nous pouvons trouver que manière le pays peut subir par rapport au Covid et au tourisme, qui n'est pas pécave, l'hôtel pas de travail et tout les affaires touristiques n'a pas de travail. Donc nous connaissons dans quelle peine le pays là été quand on a un problème avec le tourisme à Maurice. Alors si on a un oil spillage dans la côte est avec sa bateau là, les capables pour rester la côte est, hein, ça dépend qui grandeur oil spillage qui peut non. Et ça peut affecter le tourisme à Maurice pendant des années. Alors il est impératif que le ministère de l'Environnement prenne des mesures pour qu'il empêche ça oil spillage là. Et non pas, faudrait pas, bien dire là, faudrait pas qu'ils attendent que l'armateur prenne ses responsabilités. Faudrait pas qu'ils attendent que l'assurance de l'armateur rentre en jeu. Me penser, il arrive le moment pour qu'il Maurice lui-même, il prenne les mesures nécessaires, quitte à faire rembourser les dépenses de par l'armateur après, avec l'assurance ou whatever. This is for après. Mais là, pour l'instant, ce que le gouvernement besoin faire, c'est que le ministre besoin faire, c'est les besoin prendre les devants, n'a pas attendre personne else rentre là-dedans pour sauver nous la côte. Alors, moi, l'idée qui me fait gagner, me pas connaître how feasible it is, c'est à eux de voir, d'analyser, mais me tiens content qu'ils se tag le ministre dans sa vidéo là, et tout le monde qui connaît ban advisor, ou ban se tag le premier ministre même dans sa vidéo là, ou forward ça ban là, pour qu'il ban là, finit comprendre et finit dire, pas venir dire après, je parti connaît. Alors, solution qui, moi, me pourrais proposer, c'est que le gouvernement lui-même, il a fait un container ship, pareil, un vraquier, pareil, comment ça en a là. Je te fais living le plus près possible avec le Wakashio, quitte à tasser avec ban tugboat, pour qu'il y pas tassé, que ban tugboat là, quand dirige, il plie bien. Et là, à l'aide de ban tuyau, pompage, je pompe des affaires. Je pompe tout le fuel, les 3800 tonnes de fuel qu'il y a. Alors là, ça qui est bizarre, amener un lot container ship pareil, transfer avec un tuyau de pompage, transfer fuel depuis Wakashio à sa lot de bateau là, et aussi transfer de l'eau qui est contaminée avec fuel qui finira dans la cale des moteurs. Transfer ça dans une autre section du bateau, vous même connaissez comment ça peut faire, hein? And then take it away. Là, quand tout correct, là, ce cas va taper any salvage rescue, whatever. Mais, m'aurait dire, faudrait pas que le gouvernement attende que l'armateur, ou soit que l'assurance de l'armateur rentre en jeu là. Nous besoin agir rapidement, dépense quantité casse qui besoin. Donc alors voilà, pour finir, un grand bravo, un grand merci à tout le personnel, tous les volontaires et tous les membres de la SMF, qui est la Special Mobile Force, l'équivalent de notre armée ici. Un grand merci à eux qui sont en train de risquer leur vie, parce que il y a plein de conditions qui peuvent être associées à travailler avec le fuel comme ça. Et c'est négatif pour la santé. Et ils vont devoir tremper dedans pendant des mois. So thank you to the members of the Special Mobile Force who are going to risk their lives in the coming months to clean up the country, and thank you as well to all the volunteers who are getting organized all around the island. There are people who are building buoys to absorb the fuel, people are donating hair, people are using straw from the sugarcane fields, dried leaves, and people are really getting together and starting to get organized here. Les gens ici sont en train de s'organiser, les volontaires, ils sont en train de donner leurs cheveux, ils sont en train de fabriquer des filets, des bouées pour absorber le fuel, et tout le monde est en train d'essayer de donner un coup de main pour mettre la main à la pâte et essayer de sortir de cette situation-là. Donc voilà.